Tere päevast! Minu nimi on Peeter Mõtsküla ja mina räägin teile täna sellisest asjast nagu Creative Commonsi litsentside kasutamisest praktikas. Kahjuks ei ole mul võimalik osaleda oma füüsilise kehaga teie juures, kuna viibin praegu kodumaalt kaugel ja sellepärast ma ei saa ka päris kindlalt teada seda, kas keegi on äkki rääkinud mõned asjad, millest ma teile jutustama hakkan juba päeva alguses ära. Aga kui see nii on, siis nagu me kõik teame, kordamine on tarkuse ema ja ma ei kavatse ühegi üksiku teema peal väga pikalt ja detailidesse laskudes peatuda. Minu slaidid ja kogu minu ettekanne, kaasa arvatud selle videosalvestus, on samuti litsentsitud kõigile ja igaühele Creative Commonsi viitamist ja samadel tingimustel jagamist nõudva litsentsiga Creative Commons Attribution Share Alike License. Räägin lühidalt üle, millised on siis need Creative Commonsi litsentsid või täpsemalt, millised on need peamised tingimused, millest Creative Commonsi litsentsid kokku pannakse. Tegemist on Eesti õiguse mõttes litsentsilepingu tüüp tingimustega, ehk siis eraldi läbirääkimisi litsentsi andja, ehk siis teose autori või teose autori õiguste omaniku ning teose kasutaja vahel ei toimu. Kuna tingimused ei ole eraldi läbirääkitud, siis igal kasutajal on võimalus otsustada, kas ta soovib seda teost nendel tingimustel kasutada või kui on autor annud ka mingisuguse võimaluse endaga kontakteerumiseks, pöörduda autori poole teistuguste litsentsitingimuste kokkuleppimiseks. Kõik Creative Commonsi litsentsid, mida on ühtekokku siis põhiperekonnas 6 tükki, kõik nad nõuavad autorile viitamist. See on üks autori nii-öelda põhiõigustest, õigus autorsusele. Ja Creative Commonsi litsentsi raamistikus nähakse ette seda, et kui autor on kindlaks määranud, kuidas talle peab viitama, olgu see siis autori õige nimega, olgu see siis tema ilukirjandusliku või akadeemilise varjunimega, sellest tuleb kinni pidada. Üldiselt, kuna valdav enamus Creative Commonsi litsentsidega levitatavatest teostest on esitatud ja avaldatud elektroonilises vormis, siis autorit ei pruugi olla võimalik näost näkku tabada. Ja sellepärast tihti lugu panevad autorid oma autorinime tähistuse juurde ka elektronposti aadressi või kui nende teosed on avaldatud mingites sisujagamiskeskkondades, nagu näiteks Flickr või Scribd, siis selle avaldatava teose nii-öelda ametliku kodulehekülje aadressi. Kust kaudu on siis teose koopia saajal võimalus kätte saada ka mingisugused autori kontaktandmed, juhuks kui ta tahab autorile lihtsalt avaldada oma siirast tänu suurepärase teose loomise eest või nagu juba varem öeldud, pöördud autori poole selleks, et leppida kokku teistsugustes kasutustingimustes. Järgmine tingimus, mida autor saab määrata Creative Commonsi raamistikus, on tuletatud teoste loomise tingimused. Ja selle jaoks on autoril 3 võimalust. Ta saab lubada tuletatud teoste loomist ilma mingite piiranguteta. Ta võib nõuda tuletatud teoste loomisel sellist lisatingimust, et tuletatud teost tuleb jagada samadel tingimustel algse teosega või ta võib tuletatud teoste loomise üle üldse ära keelata.
Lühidalt kordame üle, mis on tuletatud teosed. See on teos, mis on algse teose muutmisel loodud uus originaalne teos. Näiteks tuletatud teosed on tõlked. Tuletatud teosteks võib olla ka ütleme, raamatust filmistsenaariumi tegemine. Ja samuti tuletatud teoste temaatika Creative Commonsi kontekstis on ka näiteks see, et kui ma võtan kuskilt ütleme, Flickrist mingi foto, kas ma võin selle foto ümber kadreerida, lõigata sealt välja ainult mingisuguse osa või ma pean seda kasutama täpselt sellisel kujul, nagu esialgne autor on selle loonud. Ja sellest ka nüüd kolm võimalust. Tuletatud teosed lubatud tingimusel, et neid jagatakse samuti nagu algset teost või kolmas võimalus, mis on siis ringi sees võrdusmärgiga tähistatud, tuletatud teoste loomine on keelatud. Viimane dimensioon Creative Commonsi raamistikus on see, kas teose kasutamine ärilistel eesmärkidel on lubatud või keelatud. Autor või siis autoriõiguste omanik võib määrata, et teose kasutamine kommerts eesmärkidel on keelatud. Ma isiklikult olen selle piirangu suhtes mõnevõrra skeptiline ja räägin sellest skeptika põhjusest või põhjustest hiljem pisut pikemalt, aga üks asi, mis on kommertskasutuse keelamisel kahtlemata probleemide allikas, on see, et kust maalt ikkagi täpselt jookseb piir kommertskasutuse ja mitte kommerts eesmärkidel kasutamise vahel. Kõik kuus litsentsi on oma tingimuste ikoonidega praegu seina peal väljas ja nagu näha, kõigil on autorile viitamine nõutud, pooltel neist on kommertskasutuse keeld ja kolmandik lubab tuletatud teoseid vabalt, kolmandik nii, et tuletatud teost tuleb jagada samadel tingimustel algse teosega ja kolmandik keelab tuletatud teoste loomise täielikult. Teoste kasutamisest. Loomulikult on tore, et on olemas Creative Commonsi litsentsid, aga lõppkokkuvõttes ei ole huvitatud kultuuritarbijatena, ei ole huvitatud mitte niivõrd nendest litsentsidest, kuivõrd nendest teostest, mida nende litsentside alusel levitatakse või teile kättesaadavaks tehakse. Et kus kohast ikkagi saaks leida sellist Creative Commonsi litsentsidega levitatavat sisu? Kõige suurem ühest allikast leitav kogumik, kus kogu sisu on avaldatud Creative Commonsi litsentsidega, on Wikipedia. Vabatahtlike poolt ülemaailmselt arendatav rohkem kui 100 keeles eksisteeriv võrguentsüklopeedia, mille 10 kõige populaarsemas keeles on kokku avaldatud rohkem kui 10 miljonit artiklit. Vaatasin hiljuti Wikipedia statistikat, kui ingliskeelseid artikleid on ligi 3,5 miljonit, siis Eesti artiklikirjutajad rühivad jõudsalt 100 000 piiripoole. Praegu on eestikeelses Wikipedias juba ligi 80 000 artiklit kõikvõimalikel teemal. Ja kogu Wikipedia sisu on kõigile inimestele kogu maailmas litsentsitud Creative Commonsi viitamist ja samadel tingimustel jagamist nõudva litsentsiga. Järgmine koht, kus kohast leida Creative Commonsi litsentsidega kaetud teoseid,
on see sama koht, kust leida üks kõik mida. Kui te interneti kasutate, elektroonilistest teostest olete huvitatud, siis tõenäoliselt te googeldate seda teavet, ehk siis otsite Google'ist. Ja kui Google'i esilehel avaneb otsingu aken, on selline lihtne ja lakooniline, kirjutate sinna, mis te tahate ja klõpsate, et näita mulle tulemusi, siis Google'il on tegelikult olemas selle sama otsingu kasti kõrval ka väikene lisanupp või lisaviide Advanced Search või siis täpsem otsing ja seal on juba võimalik näidata või määrata ära ka see, et millised on kasutusõigused. Ja te saate piirata teile esitatavad päringu vastused nii, et need oleksid näiteks sellised, nagu siin näidispäringus näidatud, oleks sellised, mis on lubatud vabalt kasutamiseks, jagamiseks või muutmiseks ja seda isegi ärilisele eesmärgile. Google otsib väga erinevatest kohtadest ja kuidas Google teada saab, et milliseid teoseid, mis tingimustel kasutada tohib, veidi hiljem ma näitan, kuidas te saate oma teostele lisada Creative Commonsi litsentsi ja Google oskab sellisel juhul, kui te olete seda õigesti teinud, oskab Google lugeda need litsentsitingimused teie teose metainformatsioonist välja. Veel üks suur koht, kust kannatab asju leida ja muide, kuhu saab väga hästi igaüks ka oma teoseid üles laadida, on interneti arhiiv aadressiga www.archive.org. Pean tunnistama, et ma ise olen sealt kasutanud küll peamiselt keset ekraani laiutavat Wayback Machine'i, mis on suurepärane teenus, võimaldab leida üles internetilehtede vanu ajaloolisi versioone, ehk siis vaadata veebi sellisena, nagu ta oli näiteks 16. märtsil 1997 ja mingeid konkreetsed veebilehekülgi aegalt ajaloolastele kindlasti huvitav, aga sinna on võimalik ka otse laadida erinevaid teoseid ja sealt on võimalik neid teoseid ka otsida ja on võimalik leida siis liikuvaid pilte ehk kõik võimaliku videomaterjali, on võimalik otsida nii elavas esituses muusika salvestusi kui muid audiosalvestusi ja ka tekstilist materjali. Interneti arhiiv ei võimalda tänase seisuga üles laadida puhtaid pilte, selle jaoks on teised kohad. Ja üks enim kasutatavatest või populaarsematest kohtadest, kus leida pilte internetis, on Flickr. Igaüks saab oma pildistatud või joonistatud graafilisi kujundeid laadida Flickrisse üles. Ja üles laadimisel saab ka määrata, millist Creative Commonsi litsentsi kasutada, kui ta seda soovib. Ning kui kirjutada Flickri lehel olles aadressi reale flickr.com järele Creative Commons, siis on võimalus kergelt ja mugavalt otsida just sellist sisu, mis on avaldatud teie poolt valitud Creative Commons litsentsi alusel. Erinevad litsentsid loomulikult on erineva populaarsusega. Üks Flickris populaarsemaid on attribution non-commercial, ehk siis viitamine ja kommertskasutuse keeld. Samas ka viitamine samadel tingimustel jagamisega on küllaltki populaarne. Mis muud sisu on võimalik
Creative Commonsi litsentside alusel otsida, on kahtlemata muusika. Ja kui siin saalis või selle videosalvestuse vaatajaskonnas on nüüd muusikatööstuse esindajaid, siis soovitan neil kõrvad lahti teha. Kaugeltki mitte kõik internetis tõmmatav muusika ei ole piraatmuusika. Kaugeltki mitte kogu muusika internetis jagamine ei ole piraatlus. Kui teose autor või autori õiguste omanik on otsustanud jagada oma teoseid, sealhulgas muusikateoseid Creative Commonsi litsentsidega, on igal ühel võimalus ja õigus neid muusikapalu internetist endale oma tarbeks alla laadida. Ta võib neid alla laetud muusikapalu uuesti netti üles panna teistega jagamiseks. Ta võib neid, olgu mälupulgal või mõnel muul andmekandjal, oma sõpradele edastada. Ja juhul, kui teose autor on lubanud tuletatud teoste loomist, siis võib ta täiesti rahulikult kasutada näiteks Jamendost leitud muusikat selleks, et panna see kasvõi oma tehtud filmi või videoklipi taustamuusikaks. Samuti on tänapäeval muusikamaailmas järjest laiemalt levinud selline tegevus nagu sampling ja mixing, kus võetakse mingitest paladest tükikesi ja pannakse need võib-olla veidi modifitseerituna uute muusikateoste koosseis. Ka selline tegevus on Creative Commonsi kontekstis tõlgendatav tuletatud teoste loomisena ja kui autor on seda lubanud või lubanud seda tingimusele, et tuletatud teos peab olema kõigile ja igaühele litsentsitud selle sama jagamist lubava litsentsi alusel, siis palun väga, te saate seda teha ilma piiranguteta. Ja kuna tänane ettekanne on akadeemilise võrgustik võrgutab ürituse raames, siis tõenäoliselt huvitab teid ka see, et kust leida akadeemilist sisu. Ja on olemas selline tore koht nagu Open Courseware Consortium, kus on koos terve rida juhtivaid ülikoole Ameerikast, Hispaaniast, Jaapanist, Hiinast. Kahjuks peab tunnistama, et Eesti õppeasutused ei ole omapoolse panusega Open Courseware konsortsiumis liitunud. Soovitan seda tungivalt teha ja isegi nende aastamaks ei ole midagi ülejõu käivat. Miks ma seda teha soovitan? Kahtlemata sellepärast, et viia meie õppejõudude, meie teadlaste pakutav sõnum oluliselt suurema ringini inimestest, kes võiksid selle adressaadid olla. Jah, tõsi, Eesti on väike, meil on ainult 1, midagi miljonit inimest ja nendestki kõik ei räägi eesti keelt. Kui materjalid on eesti keeles, teab, kas on ikka väga mõtet seda hakata levitama, niimoodi interneti vahendusel äkki mõni tuleks hoopis ülikooli, aga võib-olla ta ei saa sisse. Võib-olla ta saaks sisse küll, aga ta on juba tööga niimoodi hõivatud, et üks kõrgharidus mingilt teiselt alalt olemas, aga ta tahaks ennast täiendada. Aga las tuleb siis täienduskursustele. Ei pruugi, jällegi aeg ei pruugi sobida. Ja kallid õppejõud, kallid teadlased, ärge kartke seda, et kui te oma kursuse materjalid internetis avaldate, siis nüüd keegi ei tule teid kuulama. Kui teil on head ja väärt materjalid, siis see on pigem väga oluline müügiargument selleks, et tulla teid kuulama, et äkki teil on midagi tarka veel öelda. Loomulikult, kui teie kogu panus teadusliku kirjandusse piirdubki sellega, mille te olete kunagi oma materjalid kokku pannud
ja te kasutate loengust loengusse ja aastast aastasse täpselt seda sama asja, mida te üles loete ja sunnite kümneid või sadu vaeseid üliõpilasi 21. sajandil töötama koopiamasinatena ja kirjutama üles neid kuldmune, mis teil tahvlile, mida te tahvlile näitate ja lavaes räägite. See sõbrad ei tööta. Ja ülikoolid nimega, nagu näiteks Massachusetts Institute of Technology, panevad järjest rohkem ja rohkem oma sisu üles ja millegi pärast nende ülikoolide juures ei ole seda muret, et äkki keegi ei taha meie juurde tulla. Tahavad, kui teil on, mida pakkuda. Teisest küljest, kihutuskõne kõrvale jättes, on ka see, et Open Courseware'i konsortsiumiga liitunud õppeasutused on sõna otses mõttes tuhandeid erinevate kursuste materjale avaldanud ja tihtilugu on need avaldatud ka tuletatud teoste loomist lubavate Creative Commonsi litsentsidega. See tähendab seda, et selle asemel, et hakata jalgratast täiesti nullist otsast leiutama, võite te võtta oma üliõpilastele või oma õpilastele õpetamiseks mingisuguse juba valmis tehtud praktikas järele proovitud materjali, selle tõlkida, seda kohandada Eesti oludele, tuua juurde Eesti spetsiifilisi näiteid, Eesti spetsiifilist lisainformatsiooni ja te saate paremad materjalid, targemad üliõpilased väiksema aja ja rahakuluga. Kõiki jalgrattaid ei ole vaja uuesti leiutada ja seda on rääkinud Creative Commonsi liikumise algatajad juba algusest peale, et kogu loometegevuses tasub seista hiiglaste õlgadel. Mitte keegi ei ole maailmas nii tark, et mõelda kogu teadus, kogu kunst, kogu kirjandus, kogu muusika, kogu kultuur nullist algusest peale üles. Kõik, mida me teeme, me loome uut tuginedes vanale. Ja mida rohkem meil on võimalus seda vana olemasolevat juba ära kasutada seda ja taaskasutada, seda rohkem saame me oma energiat, oma intellekti panustada sellesse, et luua midagi uut sinna peale. Inimesed akadeemilises kogukonnas, palun vaadake Open Courseware'i ja püüdke sealt midagi enda jaoks kasulikku leida. Ja kui vähe tegi võimalik, siis palun hakake sinna juurde panustama. Kust veel? Ka Creative Commonsi oma kodulehel on otsingu võimalus. Creative Commons ei ole ise otsingumootor. Creative Commons vahendab erinevate otsingumootorite pakutavaid vastuseid ja võimaldab kasutaja päringu vormistada viisil, mis siis kitsendab otsingu tulemusi selliselt, et need oleksid Creative Commonsi litsentsidega kaetud, ehk siis mingil kombel vaba kasutust ja võimalik, et ka tuletatud teoste loomist lubavate litsentsidega avaldatud teose. Mida või milliseid otsimootoreid Creative Commonsi otsingu portaalike siis toetab, on Google, seda nii üldise veebisisu kui piltide osas, Flickr, pildimaterjal, BlipTV, video, Jamendo muusika, siis on Wikimedia Commons ja ka SpinExpress, mis mõlemad erinevaid meedia faile võimaldavad avaldada, levitada ja leida. Ning lisaks on Creative Commonsil jällegi aadress on ka seina peal väljas, wiki creativecommons.org, murd content alagriips directories, ehk siis sisukataloogid. Sisukataloogide kataloog. Lehekülg on päris pikk.
jagatud teemade kaupa tekstiline sisu, pildid, videomaterjal, muusika, õppematerjalid ja muu. Et võtke uurige, loomulikult ei ole ma jõudnud kogu seda pikka kataloogide kataloogi praktikas läbi käia, aga üht koma teist huvitavat olen ma leidnud ka sealt kaudu. Nüüd, kus te teate, kust ja kuidas Creative Commonsi litsentside ka levitatavat sisu leida, olete seda rõõmsasti kasutanud, te olete võib-olla seda ka ära kasutanud või taas kasutanud ja nüüd on teil küsimus, et või te olete nullist loonud uusi teos, et tahaks äkki ka proovida, et kuidas ma saan oma teose avaldada mõne Creative Commonsi litsentsiga. Ja et kas selle jaoks peab palkama mingeid juriste, kes seda mulle aitavad teha, seda litsentsilepingut ette valmistada, ei, kaugel sellest. Oma teose avaldamiseks tuleb kõigepealt teos luua. Ja järgmine asi, minna Creative Commonsi kodulehele, kus nende praeguses kujunduses paremal pool päise all on License Your Work. Klõpsata lingile, avaneb leht creativecommons.org/choose, ehk litsentsi valiku leht. Ja seal ei tule teha palju rohkemat, kui vastata mõnedele lihtsatele küsimustele, millest näiteks selle sama presentatsiooni puhul. Kõigepealt esimene küsimus, kas ma luban oma teose kommertskasutust? Minu valik oli jah. Nagu näete, iga vastuse variandi juures on väiksed i-tähed siniste mullide sees infolingid. Sealt saab siis rohkem lugeda. Ja nagu Creative Commonsi lehekülg mulle ütleb, et kui ma kommertskasutusele vastasin jah, siis the licensor permits others to copy, distribute, display and perform the work, including for commercial purpose. Litsentsiandja lubab teistel kopeerida, levitada, näidata ja etendada seda teost seal hulgas ärilisel eesmärgil. Teine küsimus, millele ma vastasin, oli millistel tingimustel ma luban tuletatud teoste loomist. Minu valik oli see, et mult ei ole vaja eraldi luba küsida, kui tuletatud teos on sama litsentsi alusel jagatav. Ehk siis, kui te otsustate, et minu ettekande slaidid on seda väärt, et neid natukene modifitseerida, natukene täiendada, siis palun väga, võtke, kasutage ära, levitage, täiustage, aga te ei tohi keelata oma nende modifitseeritud slaidide saajatelt seda, et nemad ei tohiks enam edasi levitada, et teile jääb nüüd monopol selle minu teosest loodud tuletatud teose taas kasutamiseks. Veel üks küsimus on jurisdiktsioon ja loodetavasti on selle ettekande esmaesitluse ajaks Creative Commonsi Eesti keelsed ja Eesti õigusele kohandatud litsentsid juba avalikustatud, kuna video sai tehtud valmis ja slaidid sai tehtud valmis pisut varem, siis mul ei olnud võimalust valida Eesti õigusele kohaldatud litsentsi ning ma määrasin, et minu teos on litsentsitav siis Creative Commonsi rahvusvahelise või unported litsentsi alusel. No, plusse ja miinuseid kohaliku või rahvusvahelise jurisdiktsiooni valimiseks on loomulikult nii ühelt kui teiselt poolt. Autori õigus, nagu tõenäoliselt teile juba täna räägiti, on oma olemuselt territoriaalse iseloomuga. Eesti autoriõiguse seaduse järgi kuuluvad autoriõigusega kaitsmisele Eesti autorite teosed, Eestis esmakordselt avaldatud teosed ja
sellised teosed, sellised teiste autorite mujal avaldatud teosed, mida Eesti on kohustunud kaitsma mingi välislepingu alusel. Kuna Eesti ja veel ligi 200 riiki on kõik liitunud Berni kirjandus- ja kunstiteoste kaitse konventsiooniga, mis sellist vastastikust kaitset nõuab, siis võib öelda, et hoolimata seadustesse sisse kirjutatud territoriaalsest iseloomust on autoriõigus praktikas väga rahvusvaheline instrument. Ja kui me mõtleme hetkeks selle peale, et kuidas internetis teoste levitamine toimub, siis tõepoolest maailm on järjest oma piire kaotamas. Ja kui te olete kindlal veendumusel, et teie teose peamine tarbijaskond on mingisuguses konkreetses kitsas jurisdiktsioonis, näiteks eestikeelse teose puhul võib eeldada, et suurem osa selle teose kasutajatest saavad olema Eesti õigusruumis tegutsevad isikud, siis on võimaluse korral mõistlik valida sellele konkreetsele õigusele, sellele konkreetsele õigussüsteemile kohandatud litsents. Kui te aga arvate, et teie teos võiks saavutada ülemaailmse leviku, siis jah, tõsi, teil on võimalus anda paralleelselt välja oma teos mitme erineva litsentsi alusel. Seda ei keela keegi, aga te võite minna ka kergema vastupanu teed nagu mina ja valida otsemat teed rahvusvahelise mis tahes kohalikule õigusele kohandamata litsentsi. Mida sellisel juhul aga tuleb arvestada, on see, et erinevate riikide autoriõiguse seadused defineerivad need lubatud ja keelatud tegevusi veidi erinevalt. Ja kui näiteks Ameerikas räägitakse levitamisest, siis Eestis ja Euroopa Liidus on kaks eraldi asja, levitamine ja avalikkusele kättesaadavaks tegemine või üldsusele suunamine. Samuti on, kui teie teose puhul on tegemist andmebaasiga, siis tuleb arvestada, et Euroopa Liidus, sealhulgas Eestis, kehtib andmebaaside õiguskaitse osas eriregulatsioon, mis ei pruugi olla päris hästi kaetud selle üldise Eesti õigusele kohandamata Creative Commonsi litsentsiga. Ehk tasub erinevate litsentside tekste lugeda, mõelda, kellele teie teos on loodetavasti suunatud ja selle järgi valib. Nii siis, kui on need kolm küsimust vastatud, siis võite lisada Kerido lehel natukene ennast allapoole, lisada sinna mitte kohustuslikku lisainfot, nagu oma teose pealkiri, autori nimi sellisel kujul, nagu te soovite, et teile viidatakse, ja mingisugune tagasiside kanal või ametlik avaldamiskoht. Kui olete need sisestanud või sisestamata jätnud, kuidas teile paremini sobib, klõpsate nuppu Select a License, vali litsents ja saate endale lehekülje, mis sisaldab ühte keerulist HTML-koodi sisaldavat tekstikasti. Kui te avaldate oma teose veebilehel, siis ei ole teil oma teose vastava litsentsi alla panemiseks suurt muud vaja teha, kui võtta selle sama tekstikasti sisu ja kirjutada see oma veebilehe lähteteksti sisse. Seal on sees viide litsentsile, nii inimloetavas kui masinloetavas vormis, viide autorile koos tagasiside linkiga ja nüüd, kui te olete oma lehe salvestanud, teinud selle
mingi veebiserveri vahendusel maailmale kättesaadavaks, teinud selle ühtlasi ka Google'ile ja teistele otsingumootoritele kättesaadavaks, siis otsingumootorid juba teavad, et aha, see sisu on selle litsentsi alusel levitatud. Mida aga teha juhul, kui teie teos ei ole avaldatud online keskkonnas? Kui teie teos on näiteks mingisugune paberil avaldatud raamat või auditooriumis peetud ettekanne või mingisugune presentatsioon, mida te olete jaganud mälupulgal, on sealt samalt lehelt võimalik võtta ka offline work lingile klõpsates üks tekst, mille te saate kopeerida oma teose olgu tiitel lehele või kuhugi mujale sobivasse kohta, kus on siis kirjas, et millise litsentsi alusel seda teost teie olete otsustanud levitada ja kus kohast võiks kasutaja kätte saada litsentsilepingu täis teksti. Selle jaoks lihtne võimalus on minna internetti, vaadata Creative Commonsi kodulehelt vastava litsentsi täpseid tingimusi, aga kui tõepoolest teie teose saajal ei ole internetile juurde pääsu, küll aga jaksab ta postkontorisse minna, siis võib ta võtta pliiatsi, paperi, osta ümbriku ja margi ja kirjutada Creative Commonsile kirja, et palun saatke mulle litsentsi tingimused, saata selle kirja Creative Commonsi peakontorisse San Franciscos ja nemad saadavad teile siis tagasi litsentsi tingimused. Creative Commons ise ei ole litsentsilepingu osapool. Nad haldavad neid tüüptingimusi, aga litsentsileping on ikkagi sõlmitud autori ja teose kasutaja vahel. Autor on lihtsalt otsustanud ära kasutada juba valmis olevaid tüüptingimusi. Umbes samamoodi nagu logistikud üle kogu maailma kasutavad omavahelises tingimuste kokkuleppimises Incoterms, Xworks, Free on Board, kogu see kolmetäheline lühend taandub väga pikaks kohustusi, õigusi ja vastutust reguleerivaks dokumendiks, mis on teadaolevast kohast kättesaadav ja mida kõik logistika inimesed üle maailma saavad ühtemoodi kasutada. Täpselt samamoodi kõik kultuuri loomingu, kultuuri toodete, tootjad ja tarbijad saavad omavaheliste lepingutingimuste kokkuleppimisel kasutada Creative Commonsi litsentse. Neile lihtsalt viidates. Vabandust. Nüüd mõned asjad, mida tasub eraldi tähele panna, eriti juhul, kui te oma teoseid avaldate, aga ka juhul, kui te teiste teoseid kasutate. Esimene oluline asi, viitamine autorile. Creative Commonsi litsentsiga avaldatud teosed ei ole omandi õiguseta teosed. See ei tähenda, et autor oleks öelnud, mul üks kõik, mind ei huvita, mis te mu teosega teete. Ta on endiselt selle teose autor, ta on kasutanud talle seadusega antud õigust, määranud kindlaks tingimused, milliste alusel võib seda teost kasutada. Ja kuna kõik Creative Commonsi litsentsid nõuavad autorile viitamist autori soovitud viisil, siis sellest tuleb lugu pidada. Ja kui te olete ise midagi avaldanud ja teie teost on kasutatud ilma teile korrektselt viitamata, siis on teil õigus nõuda viite lisamist tuletatud teostele. Mis veel? Tuleb arvestada, et hambapasta ei lähe tuubi tagasi. Ja siin on üks
teema, mida on Creative Commonsi litsentsidest ja ka vaba tarkvara litsentsidest rääkides on korduvalt tõstatatud, on see, et aga mis siis? Et kui ma praegu nüüd annan oma teose välja mingi Creative Commonsi litsentsi alusel, et aga äkki mul tekib kunagi tahtmine nagu kellelegi anda ainuõigus oma teose turustamiseks. Et mis nüüd saab? Jah, Eesti autoriõiguse seadus võib lahti lüüa, paragrafe ma praegu peast ei hakka ütlema, aga Eesti autoriõiguses seisab, et kui autor on annud rea lihtlitsentse oma teostele ja soovib nüüd anda kellelegi ainulitsentsi, varem antud lihtlitsentsid jäävad kehtima, aga pärast ainulitsentsi andmist, ehk siis kõigi õiguste näiteks kirjastusele ära müümist, ei tohida autor enam siis uusi lihtlitsentse teistele väljastada. Siin on aga üks väikene probleem, nimelt Creative Commonsi litsentsid liiguvad koos selle teosega. Kui ma lähen OpenCourseWare'i lehele, leian sealt mingisuguse õppematerjali, mis on avaldatud Creative Commonsi litsentsiga, siis ma ei pea enam pöörduma autori poole selleks, et küsida, et kuule, et ma vaatan, et sul oli seal see Creative Commonsi viitamist nõudev litsents oma teose küljes, et on see okei, et ma viitan sulle, kui ma seda kasutan ja et ma tõlgin selle eesti keelde, teen sinna mingid täiendusi ja oma kursusel kasutan. Ma ei pea seda enam küsima, sellepärast, et teosega oli juba litsents koos, kui ma otsustan seda teost kasutada, siis ma tohin seda teha ainult nendel tingimustel ja kui need tingimused mulle ei sobi, võin ma käia ja autori ukse taga kraapimas, et ole hea mees, et tahaks nagu kuidagi mingid teisi tingimusi, et ma ei taha sulle viidata. Mille peale autor tõenäoliselt annab mulle ühe kolmest võimalikust vastusest, et no, hea küll ära viita, et ära tüüta mind, mul on muud targemat teha. Või minule ilma viitamata minu asju ei kasuta. Või kolmas võimalus, et ma lootsin, et ma saan siit au ja kuulsust kõvasti, aga et, noh, kuna sinu pakutud kasutus viis mulle au ja kuulsust ei taga, siis pane siia taskusse raha, nii palju kui mahu. No, kolm võimalikku varianti. Kui ükski sulle ei sobi, sorry, mine räägi mõne teise autoriga. Aga tulles nüüd selle sama hambapasta teema juurde tagasi, ma autorina ei saaks, jah, ma saan küll anda ainulitsentsi, aga ma ei saa tagada enam seda, et uusi lihtlitsentse juurde ei tule. Sellepärast, et kui keegi, kellele ma olen juba annud oma teose koopia, tema võib seda ju edasi levitada. Ja kuna uus litsentsi suhe tekib mitte Creative Commonsi ja selle teose järgmise koopia saaja, ega eelmise koopia saaja ja järgmise koopia saaja vahel, vaid uus litsentsi leping tekib minu kui autori ja iga järjekordse teose koopia saaja vahel, siis tegelikult andes kellelegi ainulitsentsi, ma juba põhimõtteliselt valetan, et ma annan neile ainulitsentsi olles juba ette kindel, et mul puudub võimalus tagada ainulitsentsi lepingu tingimuste täitmist, mille hulka kuulub see, et mina ei anna enam täiendavaid lihtlitsents. See on tõesti asi, millega peab arvestama. Ja veel üks teema, ikkagi otsapidi seotud selle sama ainulitsentside teemaga, sest lõppkokkuvõttes kirjastused meil kipuvad kõik tahtma autorilt kõik varalised õigused ära võtta, selleks, et kirjastus ise teab, kas ja millal ta kordustrükki teeb, et kui autor tahab oma vanaemale sünnipäevaks kinkida oma raamatu koopiat, siis tüüpiliselt ei tohi autor seda lihtsalt nii sama teha, vaid ta peab kirjastuselt selleks loa saama, näiteks ostes kirjastusest endale mõõduka allahindlusega autori eksemplare. Aga jämeots on nüüd kirjastuse käes. Siiski ei tähenda
oma teose Creative Commonsi litsentsi all avaldamine seda, et autor oleks loobunud õigusest oma teose koopiate eest raha küsida. Ha, õigus millest ma loobun, avaldades oma teose Creative Commonsi litsentsiga või mõnega Creative Commonsi litsentsidest, on õigus öelda oma teose koopia saajatele, et sina seda edasi levitada ei tohi. Seni jõua, kui nad levitavad seda minu poolt valitud piirangutega näiteks, muutmata kujul ja mitte ärilisel eesmärgil, on neil vabad käed. Küll aga ei tulene sellest, et ma olen oma teose juba Creative Commonsi litsentsiga avaldanud, ei tulene sellest vähimalgi määral minu kohustust seda teost edasi jagada. Ma võin ta avaldada ainult ühe korra, ma ei pea seda panema kuskile netti üles, ma ei pea kellelegi täiendavaid koopiaid jagama. Kuigi minu need slaidid on muide Scriptis olemas, kui te otsite seal Peeter Mõtsküla, siis te leiate või siis Creative Commons, Creative Commons praktikas, siis te leiate tõenäoliselt need slaidid sealt üles. Tõsi, kui mingil hetkel ma hakkan neid slaide häbenema, sest ma olen vahepeal saanud nii palju targemaks, et ma tahaksin teha paremad slaidid, ma võin need sealt ära kustutada, mitte keegi ei saa mind keelata. Ma võin ka öelda, et jätta sinna juurde sildi, kui need slaidid on muutunud niivõrd populaarseks, et kümned ja kümned tuhanded inimesed või kümned miljonid inimesed kogu maailmas neid hirmsasti alla laadida tahavad, siis ma võin vabalt öelda, et palun, minu käest on neid võimalik osta $5 või 3 eurot komplekt, makske ja saate. Aga mitte kuidagi ei saama enam keelata seda, et teie, kes te olete juba saanud need slaidid oma kätte, et te neid ise uuesti üles ei pane. Seda ma kahjuks enam keelata Creative Commonsi raamistikus elades praktikas ei saa. Nagu öeldud, raha küsida võib. Raha küsimise jaoks võimalikud instrumendid, mismoodi ütleme, kaitsta oma raha küsimise õigust veidi efektiivsemalt. Üks võimalus on kasutada seda sama kommertskasutuse keeldu, ehk NC laiendiga litsentse, NC nagu non-commercial. Teine võimalus on avaldada oma Creative Commonsi litsentsidega levitatavaid teoseid share alike, ehk samadel tingimustel jagamise tingimuse. Mis on ühe ja teise variandi puuduse eelised? Non-commercial kõlab väga lihtsalt ärilisel eesmärgil kasutamise keeld. Samas tekib kohe küsimus, et kust maalt ikkagi jookseb see äriline eesmärk. Kui ma teen, ma ei tea, ma tekitan mingid õppematerjalide kogumikke. Ma ei taha isegi sinna eriti mingisugust kasumit vahele panna, aga ma tahaks tõepoolest, nii valjukest tahaks, et kuna ma levitan seda mingites maapiirkondades, kus mõnede teiste maade maapiirkondades, kus ei ole internetiühendust igal ühel kogu aeg kättesaadaval, siis ma levitan need mingite CD-plaatide peal ja mul on nende plaatide tootmiseks on mingid kulud ja nende plaatide laiali toimetamiseks on mingid kulud, et ma tahaks nagu need tagasi saada. Kas see on nüüd ärilisel eesmärgil kasutus, kui ma kasumite taotle? Oletame, et see ei ole, aga kui ma ikkagi küsin natukene rohkem nende plaatide eest, kui nende päris nii-öelda puhas toores oma hind, aga ma teen seda läbi mingisuguse MTÜ või sihtasutuse, kust ma ei kavatse kasumit välja võtta, kas see on okei. Ma kasutan seda materjali loengute pidamiseks avalik-õiguslikus ülikoolis, kus ma saan loengute pidamise eest palka. Kas see on okei? Eraõiguslikus ülikoolis, kus mina saan ka palka, aga keegi teine saab sealt õppemaksudest veel mingisuguse kasumi välja võtta. Kust maalt see piir täpselt jookseb? Et see on paratamatult on see problemaatiline, sest erinevatel kasutajatel, erinevatel autoritel ja erinevatel kohtunikel võivad olla väga erinevad arusaamised sellest, et milline kasutamine on ikkagi nüüd ärilisel eesmärgil ja milline on mitte ärilisel eesmärgil. Ja praktiliselt ei saa ma soovitada kellelegi, et tehke inimestega selline leping, milles on juba sisse ehitatud võimalus
erinevateks tõlgendusteks ja laiaulatuslikeks vaidlusteks. Mida ma ise soovitan, kasutage share like ehk samadel tingimustel jagamise piirangut. Kui teie teost tõepoolest, kui kellegi õnnestub ka teie teost muutmata kujul lihtsalt hakata müüma, noh tõepoolest ta teeb mingisuguse õppematerjalide kogumiku, kus ka teie kursuse materjalid on sees ja seda müüb. No, autorile viidatakse, teie saate au ja kuulsust. Kui ta müüb vähe ja kehvasti, siis te saate seda au ja kuulsust vähe, aga teie, ütleme, potentsiaalne tulu, millest te ilma jääte selle tõttu, noh, ka nulli lähedane, eks ole, et õnnestus tervelt viis tükki Eestisse maha müüa. No, au ja kiitust alle, te jäite sellest viie eksemplari müügiturust ilma ja peale selle ei ole kindel, et need ostjad ostsid just nimelt teie teose pärast, kui te oleksite seda eraldi müünud, võibolla oleks teie materjal sealt välja jäänud ja kellegi teise oma eraldi ära ostetud. Kui ta müüb nagu loom? Jah, tõsi, tema on teinud sinna mingid turunduskulusid, tema on saanud nii-öelda riisub lühiajalises perspektiivis koore, aga teie olete saanud au ja kuulsust ja teil tõenäoliselt avaneb oluliselt rohkem võimalusi tulevikus müüa oma enda ekspertiisi vastavas valdkonnas, käia kuskil kallimas ülikoolis külalislektoriks, avaldada see sama oma teos oma kaante vahel ja selle eest eraldi raha küsida, laske käia. Kui tegemist on nüüd tuletatud teoste loomisega, ehk keegi on otsustanud, et teie võiksite olla see hiiglane, kelle õlgadel tema tahaks seista ja edasi arendada, siis siit on nüüd väga, väga hea ja lihtne piirang. See sama raamatu ja filmissenaariumi näide. Teie kirjutasite raamatu, panite selle Creative Commonsi autorile viitamist ja samadel tingimustel ja tuletatud teoste samadel tingimustel levitamist nõudva litsentsiga välja. Keegi teeb sellest filmi või filmissenaariumi, millest tehakse film, siis nüüd seda filmi tohib levitada ainult nendel samadel tingimustel. Ehk teie teose ja sellest tuletatud teoste nagu potentsiaalne sihtauditoorium on lõpmatult suur, sest kellelgi ei ole õigust keerata kraani kinni ja öelda, et seda enam edasi levitada ei tohi. Kui aga filmikompanii otsustab, et tegelikult seda filmi tahaks nüüd levitada juba kuidagi kitsamatel tingimustel, siis peab ta loomulikult pöörduma stsenaariumi autori poole ja küsima selle jaoks eraldi loa. Stsenaariumi autor ütleb, et jaavad, mina annaks hea meelega mõõduka papi eest, aga see stsenaarium on loodud selle raamatu alusel, mida ma kasutasin Creative Commons litsentside raames, et tuleb nagu algsautori juurde ka minna. Et jah, saavad tulla siis filmikompanii ja stsenaariumi autor või siis produtsent ja stsenarist käsi käes teie juurde. Et kirjutasite siin ühe vahva raamatu, me tegime sellest stsenaariumi ja stsenaariumist omakorda filmi. Tahaks seda levitada natuke teistel tingimustel kui see, mis teil oma raamatu juures oli, et äkki saame kuidagi kaubale. Ja nüüd olete teie selles olukorras, kus teie saate öelda, et ei mitte mingil juhul ja otse loomulikult pange raha siia taskusse, ei, ma toon koti, see tasku on natukene väike, või jõuda mingil muul moel kõiki osapooli rahuldavale kokkuleppele. Ja sellega ma tänaseks lõpetan. Soovin teile rõõmsat Creative Commonsi litsentside kasutamist oma teoste avaldamisel, teiste poolt Creative Commonsi litsentside alusel avaldatud teoste kasutamist ja otse loomulikult vahvat kohvipausi. Tänan teile!